Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ала ма аьлла: цхьа а бахьана доцуш, бакъо йоцуш, хӀусамдега ша йита аьлла хила йолуш йолу зудчунна ялсаманин хьажа а кхетар ма яц. Оцу ялсаманин хьажа, иштта хӀунда аьлла динчул генара хьакхеташ ма ю цуьнан хьажа чӀогӀа хаза йолуш, чӀогӀа йолуш а. Амма оцу зудчунна и хьажа кхетар ма яц аьлла. Цундела зудчун бакъо яц иштта, тӀаккха шен хӀусамден ша оьгӀазъяхнера аьлла, я шен цхьа хӀума ревность меттахъяьллера аьлла, я шена цхьана хӀуманах цатам хиллера аьлла, тӀаккха ша йита баха бакъо яц оцу зудчун. Цундела иштта ала мегар дац иза. АллахӀ Дала стаг зудчун тӀехӀоттавина. Зудчун бакъо яц стеге шен хьалха аз айба, цуьнан дуьхьала шен бат его бакъо яц. АллахӀ Дала и хӀусамда божарий тӀехӀиттийна, зударий божаршна тӀе ца хӀиттийна, божарий зударшна тӀехӀиттийна. «الرجال قوامون على النساء». Къонахой тӀехӀиттийна ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала зударшна. Ткъа зударша къонахошна тӀехӀиттийнехьара, боху чӀогӀа галбер бара. АллахӀ Дала и божарий зударшна тӀехӀиттабаре даккхий хьикматаш ду. Стеган хьекъал алсам долу дела. Стеган кхетам алсам болу дела. Стеган ийман алсам долу дела, цуьнан собар алсам долу дела. Цуьнан кхетам алсам болу дела. И ницкъ болуш волу дела. Зуда даьӀахк йолу дела. Цуьнгахь хьекъал эшна долу дела, АллахӀ Дала божарийн Ӏуьналле елла зуда. Цхьа дийцар ду-кх дуьйцуш. Иза цхьа стаг шен белха вахана, иза балхара юхавирзина иза. Юха цӀа веанчу хенахь, оцу зудчо: «О, хьо хье хӀунда ваьллера? Хьо хӀун динчуьнга вахана хир ву хьо? Хьо стенга ваханера, хьо стенга хуьллеллера?» бохуш, са дууш хилла оцу шен хӀусамден. Вукхо аьлла: «Хьажахьа, хьо дукха яхарг, ша шен гӀуллакхе вахана, шен ваха меттиг бу, шен кхин цхьа декхарш а ду. ТӀаккха ша шен балха а вахана, шен накъост волчу а вахана хир ву ша. Массо а хӀума ма хеттахьара ахь шега. Ша галваьлла лелаш вацара ша, хьерваьлла лелаш вацара ша», аьлчий, ца аьлчий, оцу зудчо: «ХӀан-хӀа, хьо кӀелдалла цхьа хӀумаш лелош ву, ша йита езар ю ахь. Ва дӀаяла, ма ала, вай шина юкъахь доьзал бу, вай шина дӀаса ма къастийта, ма ала шега», бохуш, оцу хӀусамдас, оцу хӀусамнене дехарш дора, цо дехарш мел до кара ца хуьйлуш, оцу хӀусамнанас ша, илла-билла, ша юьтур ма ю ахь, бохуш, и стаг тӀаккха гатвина хилла-кх цо. Дика ду делахь аьлла, охьадиллина лаьцна цхьа конверт хилла. И конверт хьа а эцна, кехат тӀехь яздо ша хьо юьтуш аьлла, кехат тӀе яза а дина, и конверт хьа а эцна, и кехат, ша яздина кехат, оцу конверт чу а диллина, шен тӀаккха туйца туй хьокхуш, и конверт дӀа а къевлина, и конверт и зудчуьнга дӀаделла цо: «ХӀа, хьаэца хьайна», аьлла. ТӀаккха йитина яц цо иза, йита дагахь а вац иза. ТӀаккха кхин хӀумма а ца олуш, кехат хьаэцна дӀа а язйина, оцу конверт чу а дина дӀаделла-кх цо. ТӀаккха цо хӀун язйина хилла хьуна цу тӀехь аьлчи, цо цу тӀехь язйинарг хилла, ша шен кхетамехь ву, шен хьекъалехь ву, ша дӀабоху. ХӀара сан хӀусамнана суна езаш ю, хӀара йита дагахь муххале а вац ша, аьлла, ша хӀара йитур яц, цкъа а хӀара шеца ю аьлла, иштта кехат язйина-кх цо. ТӀаккха и кехат оцу конверт чу дина дӀаделла хилла цо, тӀаккха и зуда, тӀаккха и хӀусамда оьгӀазвахана куц хӀоттийна шен хӀусами чуьра ара иккхина. ТӀаккха хӀусамнана шега хьалха вахьа ша юьтур яц моьттуш хиллехь а, я цо йитича юха цул тӀаьхьа дохко яьллехь а, чӀогӀа гӀайгӀане яхна иза тӀаккха. ХӀинца хӀун дийр ду ша? Йитийти-кх ша, хӀокху доцург эли-кх ша. ХӀинца хӀун лелор ду те ша бохуш, иштта гӀайгӀане яхна хилла иза. Юха жимма хан ма яьлла, хӀусамда чу веана. Чу ма веанехь, и шен хӀусаме чу вахана, шен комнате чу вахана, неӀ дӀачӀаьхна цо. Юха сихонца зуда яьй, неӀ туьйхна, неӀ къевлина хилла. ХӀун боху ахь аьлла вукхо. Иштта хьоьга, иштта хаза аздина, таьӀна аздина, хьасталуш зудчо аьлла. НеӀ хьаеллахьара ахь шена, ша иштта ала лаьаш яра ша аьлла. А, хӀун ала лаьаш ю хьо аьлла вукхо тӀаккха. Вай ши иштта шайхана тӀедахийтахьара ахь, Ӏелам стагана тӀедахийтахьара ахь, вай шинна юкъахь дош долу хӀума дӀанисдалур дацара те, ма чӀогӀа дохкояьлла ша, хьоьга аьллачун ма чӀогӀа дохкояьлла ша, нийса ма яцара ша аьлла цо. ТӀаккха хӀусамдас аьлла: баккъала дохкояьлла хьо? Яьлла ша. ТӀаккха дика ду делахь аьлла. Ша иштта хьоьга баккъала йитийта лаьаш ма яцара ша, оьгӀазло хьалагӀаьлла аьлла ма дара ша, тӀаккха чӀогӀа дохкояьлла ша аьлла. ТӀаккха аьлла цо хӀусамдас: хьаделлахь, хӀинца хьайн конверт хьаделли, тӀехь яздинчуьнга хьажахь аьлла. ТӀаккха зудчо эцу конверт тӀехь дош долниг, и конверт дӀа а даьстина, цу чу яздина, дӀаяздина, цу чохь дерг а цо дешна-кх. Вукхо яздинарг вай юьхьа элира: со сайн хьекъалехь ву, со сайн кхетамехь ву, хӀара сан хӀусамнана дӀахоьцур йолуш вац, хӀара бен езаш вац аьлла. Ша хӀара юьтур яц аьлла, иштта яздина, кехат хилла, яздина йоза хилла-кх цу тӀехь. ТӀаккха иштта эццахь аьлла-кх цо, йоккха йина иза, алхьамдулиллахӀ, ма дика ду-кх аьлла. ТӀаккха ахь ша ца йитина чӀогӀа хазахеташ ма ю ша. Ма дика ду-кх АллахӀ Дала божарий зударшна тӀехӀиттийна. Ма дика ду-кх, алхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела. ХӀокхунна ша ца йитира, ахь ша хӀокхунна тӀехӀоттийнехьара, ша хӀара узе ткъозза витина хир ма вара ша, шегахь доцчу собарна, шегахь доцчу хьекъална аьлла. Цундела АллахӀ Дала божаршка делла и хӀума. ТӀаккха зудчо стаг вуьту олу, и цхьа хӀумаш ду даьржина, зудчун стаг виталуш вац. Зуда юьтуш верг стаг ву, зуда яц стаг вуьтуш ерг. Цундела йижарий, шайн хӀусамна дайшка цкъа а шаьш дита ма аллашний, шайн мел хала далахь а, со йита ма аллашний цаьрга. ЦӀа далахь а, доккха ду шуна иза. Ялсамане хьажий кхетар ма яц цунна, баьхна шуна вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШозлагӀа далахь а, шу хӀумангахь сиха ду шуна, шу хьекъал жима эшна ду шуна. Жима ахьа, жима хан ма яьллинехь, шу сиха дохкодер ду тӀаккха. Юха цкъа йитча, шозлагӀа йитча, кхозлагӀа йитча, тӀаккха юха ца кхочу. ТӀаккха доьзале бохкалболу, шу бохкалболу. Цундела ойла йина бен хӀумма дан ца деза. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «الصبر لا يأتي إلا بخير». Хьо собаре хилча, собар ахь даро, хьо собаре хиларо, хьуна диканца бен бекхам бийр бац хьуна, диканиг бен хир дац хьуна ахь собар дарх. Цундела собаре хила веза, сиха вала ца веза, сийлахьчу АллахӀ Дала ийманаш лойла вайн, хаза ийманаш лойла вайн. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.